Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Monalisa inut arje abolon kemepik a-osopi lapen angho kangnek lapen amek kechar kelang mepik a-osopi. Monalisa komatlo pulote non malom pirthe adang pido-an social media ahongjai along kachethang klong a-osopilo. Kopi apotsi lapuson kachethang varetlo pulote chethan dam-ik sinang. Sonsi Monalisa lake inut kedukdet arloso. Alanglitum api apo lapen abong atum pen arnam alek chojor cholan bom pensi hemtun chepangreng-ilo. Bonta Monalisa atum hem isi Indore alongri pen vangsi non malom kedobom Maha Kumbh Mela ni 45 apharman kepaman ponji amela along Monalisa atum hem isi atum arnam alek kachojordunji aphan Maha Kumbh Mela along le kachojordunji aphan vangsi cholandunlo. Bonta inut YouTuber abang Monalisa aphan theklongsi amek kelang me, angho kangnek haihui arje kemepik theklong pen video lapen photo amohor nepdamsi social media ahongjai along kepaklang pen viral dut anpinlo. Aphi Maha Kumbh Mela along lakh lakh amuluk atum ke Maha Kumbh Mela langlesi Monalisa aphan monit atum kelang chithor chithor pen photo mokha Monalisa pen mohor chineplo. Bonta lakh lakh amuluk Monalisa aphan kelang amonit ke-ongdung ajok Monalisa atum le kachojordun pinnang akasiksak nangdokok anpinlo. Aphi nangkelang atum kevang atum aphan Monalisa abong abang kekhamkhedun ajok Monalisa abong aphan areng ahu kepeso tekang sitame lam keklang ponlo. Lasi Maha Kumbh Mela along Monalisa aphan lakh lakh amonit arje nangkelang ke-ongdung ajok isi kaphere meme angthek kedokok ajok Monalisa aphan Maha Kumbh Mela along pen ahem toi nangkok anpinlo. Lasi non malom social media ahongjai along nahok le lang sita Monalisa aphansi klangdong anpin. Lapen Monalisa aphan keraikomji aphan CM Yogi Adityanath penta security piponlo. Bonta monit muluk ke-ongpik pen ajok raikom un-edet ajok mo kopi kesung Sokolnath pu ajok pen Monalisa pen Indore alongri ahem pachedamjuilo. News Desk Report, Karbi Anglong News. हाय रे हाय। हाय, हाय। हमारे साथ कभी प्यार हुआ है? नहीं। किसी से नहीं हुआ है? मम्मी पापा से हुआ है। अच्छा, माला में इतने सारे लड़के लोग घूमते हैं, किसी से प्यार हुआ है? सबको तो मैं माला दिखाने के आगे भाई बना लेती हूँ। हाँ। Hamren KTMS School along ta Republic Day lama pangjarpon. Nijang Karbi Anglong Hamren along Karbi Cultural Music School KTMS along ta Republic Day lama pangjarponlo. Sonsi pini detpi along tin ta Indian a-flag mate lama pangjarponlo. Sonsi Hamren KTMS School along tame kacharli abangphu bangphi atum lapen thanbang atum pen lama pangjarponsi manpeng chipipon. Bangso lama adap apor porphai throksi ra achitim apor thanbang Monalisa Ronghangpi arideng pensi lama pangjarponlo lapen sonsi manpeng chipiponlo. Rongmarjong arong kacheleng atovar rat thurpak pen keklem. Diphu rongsopi ward number 5 adung kedo Rongmarjong Mentila arong arat thurpak pen rong kacheleng atovar kevak adim an kepacheklam asai keklempon. Labangso arong 1967 pen rong chesengsi pining anke ningkan 38 anlo plengpon tanglo. Tebonta tovar abang non anta akevak atovar mate kehingno atovar cheleng nangbomlang kedamtang ningkan 2021 malom tovar block atovar selamponlo sitame 100 meter ajak abang palomkok ajoine becheng arve kejang ahut lote gari motor kangdoipon nang asonsi kesung lo charli osomar hithi borwa kedam ahut chetong nang. Lasi local MAC Johnny Timung ingdeng 38 Rongmarjong Mentila arong mahang kethek arni mate amei ahut lamchak ke pikanglo sitame alangli nangklemklelang apotsi non ako kachelengponji apharman selamponlo pusi Rongmarjong kongchunbang Majo Sing Tisso pen pachinipon. Lethos tame aningkanvang ateng ningkan isi pen phong pu rat pen chingvaisi rat asai dengponlo Rongmarjong lapen Mentila rat tongsukot pen chingvaisi rat akam asai tame dengpon la tovar kaheno Konat nat ma tovar kaheno an sitame kacheslam ponji aphansi chingvai pon, klem pondet. Chingvai ponsi klem ponlo. Lasi kedamtang tarik 13 ningkan kimi Rongmarjong a-birthday katalon ahut sitame ilitum Lumbajong local MAC akehai Johnny Timung sitame nangchetongdun, nangchetongdun pen alangli chicha rat aphan kachichakang, kachinghon pen kachichakang ateng neli tovar ison son ke neli nanglitum aphan sitame lake nangklempi ponvekpo pusi alangli chipu tekanglo. Rat atum aning aronglo, aning chethelo, sitame thuai-phi sitame alangliphan chonghongding lap ke chokche pusi ko rat atum chingvai pen bangso asai ako aningkanvang ateng tovar kepame ponji aphan klem ponlo. Lasi alangli abangke tongsekot ke nangtong thekthedet tahai pusi rat pen chingvaisi laso tovar kaheno adim an sitame osomar atum, lo kacharli osomar atum kedam kevang kesung ajoine si pini klem pon nangkoklo. Lasi alangli jat pen non alangli nang rat angno kachichak ateng pulo abangke non chiklo jonni jonthom angbong pen sitame neli pini penap pen un-e sitame chiklo jonni jonthom angbong pen sitame neli nangklempi vekji pusi alangli chichak tekanglo. Nelitum lang bangso arat, nelitum ladak arat atum aning chethelo. Lasi nangklempi vekpo alangli pu abangke ning chethe parlo. Ingdeng 76 Republic Day mesen pen pachun pon. Arkoi niphai 26 arni ongdung Amri havar prekjam asahem along mesen pen Republic Day ajaimek pachun pon. Labangso along Umpanai High School, Medical Forest Office, Electricity Office, Sericulture Office, PWD Office lapen ongdung asahem along mesen pen lama ingthur ponsi mesen pen pachun pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News.